Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Federasaun Futeból Timor-Leste ho FIFA sei halo sorumutu ikus hodi ko'alia kona-ba prosesu reabilitasaun ba kampu demokrasia. Lia hirak-ne'e hato'o husi Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste foin lalais ne'e iha edifísiu FFTL. Francisco Jerónimo hateten, maske mundu enfrenta hela COVID-19, inklui Timor-Leste, maibé preparasaun ba reabilitasaun kampu futeból demokrasia la'o hela. Iha tempu besik mós, parte Federasaun Futeból Timor-Leste sei halo sorumutu ikus ho FIFA, hodi bele hahú prosesu reabilitasaun ba kampu demokrasia. Kampu ne'e rasik agora ami dokumentu iha ofisiál ami hetan tiha ona, husi parte Ministériu Justisa entrega tiha ona mai ami. Agora prosesu la'o hela, i ba hotu ona FIFA, i ami sei hasoru malu fali ho FIFA, atu halo diskusaun ikus, para atu ne'ebé dehan projetu ne'ebé mak ita ko'alia ne'e, projetu ne'e la'o nafatin tanba situasaun, tanba COVID mak halo buat hotu paradu, maibé prosesu la'o nafatin, projetu ne'ebé mak ba iha kampu ida-ne'e sei kontinua nafatin, i katak FIFA sei nafatin aloka hela osan ne'e mai Federasaun Timor-Leste, hodi hein ninia prosesu sira ne'ebé liuliu administrasaun agora. Dokumentu sira ne'ebé maka sira presiza, governu oferese ona ba federasaun, i governu mós atribui tiha ona rai ne'e ho kampu ne'e, uma buat sira fó ne'ebé mak iha ne'e, atribui hotu ona ba Federasaun Futeból Timor-Leste, hanesan na'in ba prosesu ida hotu. Entaun, tanba atribui ona, agora halo prosesu ba FIFA para atu bele realiza fali projetu sira. Reabilitasaun ba kampu demokrasia sei hetan tulun finanseiru husi FIFA, liuhusi FFTL. Jimmy Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.